Ar an t-aonú lá déag de mhí Iúil sa mbliain 1921, fógraíodh sos cogaidh in Éirinn. Stop an troid go tobann ar fud na tíre. Bhí na gunnaí ina dtost. Bhí fonn ar impireacht a bhí bréan den chogaíocht socrú a dhéanamh le comharsa a bhí í féin bréan den chogaíocht. Ach bheadh praghas le n-íoc fós ar an mbua seo i gCogadh na Saoirse. D'fhágfadh an Bhreatain ar choinníollacha áirithe, agus thiúrfadh na coinníollacha sin deighilt chun cinn in Éirinn a scoiltfeadh an tír, agus sé an toradh a bheadh orthu ná cogadh eile. Taobh istigh de chúig mhí ó fógraíodh sos cogaidh idir an IRA agus fórsaí na Breataine, aontaíodh conradh idir Rialtas na Breataine agus Rialtas na Reibiliúnaithe in Éirinn. Go luath ina dhiaidh sin, Thosaigh na saighdiúirí Breatanacha ag tarraingt amach as cathracha agus as bailte ar fud na tíre. Bhriseamar stáisiún traenach lena n-aghaidh. Bhí ár raidhfilí agus ár dea-iompar againn. Ag fanacht dúinn ar thraein Thrá Lí, baineadh preab an domhain as. Nuair a tháinig 100 éigin Black and Tan aniar aduaidh orainn, léim siad thar gheataí an stáisiúin, iad ag béicigh agus ag feadaíl agus cuma bhagarthach orthu. Nuair a chonaic siad sinne, chruinnigh siad. Bhéic cuid acu, Here are the bloody Shinners! Here's some of the Invisible Army! B'é seo an chéad bhabhta ar chas éinne dár gcéilí comhraic orainn. Ní rabhamar riamh ábalta iad a fheiceáil go dtí seo. Chroith cuid acu láimh linn. Agus dúirt siad ar a laghad anois go bhféadfadh siad a rá lena gcairde gur chas cuid éigin den IRA orthu. B'as áit chomh fada ó bhaile le Ceanada cuid acu. Bhí droch-chuma orthu, iad gan barra, rian an óil ar chuid acu agus droch-iompar fúthu. B'éigean do Richard Mulcahy, an tAire Cosanta sa Rialtas Sealadach, déileáil le haonaid den IRA a bhí in aghaidh an Chonradh, agus aonaid eile a bhí dhá n-eagrú féin mar chuid de arm nua an tSaorstáit. Am I thoughtful as to what the army means to the country? What the country wants for it? What it can effect for the people and their character? Am I working in the steady spirit of service of Pearse and Tom Clarke and Sean McDermott? These are thoughts that must find a place in the hearts and minds of every officer and man who wishes his work of today to be a source of happiness to himself and usefulness to his country. De réir mar a bhí arm na Breataine ag tarraingt amach, bhí seilbh á ghlacadh ag an IRA ar na beairicí. Ba mhinic a tharla sé gur lean na gnáthshaighdiúirí cibé seasamh a ghlac ceannasaíocht áitiúil an IRA. In Áth Luain, bhí an t-aonad faoi cheannas Sheáin Mhic Eoin, fear a raibh muinín an domhain ag Mícheál Ó Coileáin as. Agus is ar an mbealach sin a tharla go raibh baile Áth Luain ar thaobh an Chonradh. I gcaitheamh an earraigh agus i dtús an tsamhraidh an bhliain sin, ba léir go raibh deighilt ag teacht chun cinn san arm. Ghlac cuid den arm le horduithe ón rialtas sealadach seilbh a thógaint ar bheairicí agus ar fhoirgnimh eile i mbailte agus i gcathracha éagsúla. Rinneadh iarrachtaí tréana dúthrachtacha an scoilt a leigheas, ach theip orthu. Nuair a d'fhág an t-arm Sasanach Luimneach don uair dheireanach, ní rófhada a fágadh folamh ionaid chónaithe na n-oifigeach i Sráid Clare agus sa Crescent. D'aistrigh teaghlaigh ó sheantithe dainséaracha sna slumaí isteach iontu, agus thug siad leo a dtroscán ainnise, seanleapracha agus roinnt rudaí pearsanta, mar aon le scuainí móra páistí de gach aois. Go tobann, bhí athrú ó bhun déanta ar cheantar ghalánta cónaí an Crescent agus stíl mhaireachtála eile ar fad anois ann. Bhí páistí ag súgradh ar steipeanna na dtithe agus ag luascadh as na ráillí. Bhí mná ag beannú dhá gcomharsan ó na fuinneoga agus comhráití fada eatarthu. Rinne Dónal Ó Conaill ar a sheastán cloiche neamhaird iomlán den léiriú feiceálach seo ar na nósmaireachtaí teaghlaigh. Ach ní féidir ach buille faoi thuairim a chaitheamh faoin dearcadh a bhí ag na hÍosánaigh ar an taobh eile den Crescent ar na himeachtaí seo. Theastaigh ón rialtas sealadach go mbeadh cosúlacht airm ar a gcuid saighdiúirí agus cuireadh éide airm nua glas ar fáil dhóibh. Bhí an deighilt san arm an-fheiceálach anois. Mhéadaigh an teannas eatarthu de réir mar a bhí an dá dhream in iomaíocht le seilbh a ghabháil ar na beairicí. Ba thréimhse dheacair í seo, ag iarraidh an tsíocháin a choimeád idir ár dtrúpaí féin agus iad sin ar a dtugtaí go hoscailte faoin dtráth seo na Saorstátairí nó Gnáth-Arm na hÉireann. Bhíodar san feistithe anois i gcótaí móra glasa, seaicéid, loirgneáin, brístí agus bróga buí. Agus mar bharr ar an mí-ádh, bhí tuarastal a bhí fial ag an am, 25 scilling sa tseachtain acu, mar aon le bia agus lóistín. Bhí tarraingt mhealltach anseo do sclábhaithe bochta gátaracha agus iarshaighdiúirí Breatanacha, mar bhíodar go léir gan airgead gan obair. Is mar sin a tharla gur fhág siad slán le poblachtánachas, ar bheag an tuiscint a bhí ag a bhformhór ina thaobh ar aon nós. D'eascair teannas as na hiarrachtaí armtha a rinne ár dtrúpaí seilbh a thógaint ar láithreáin de chuid an tSaorstáit, agus ba bheag nach raibh sé ina choimhlint mhíleata idir an dá dhream. Ba mhó méid na dtrúpaí mírialta, ar pháipéar ar aon nós, ná líon na saighdiúirí a bhí linne, agus bhí stór mór arm agus urchar gafa acu sna beairicí a bhí tréigthe ag na trúpaí Sasanacha. Gan aon chur isteach ó na trúpaí Breatnacha, ghlac siad seilbh ar lastas ábhar míleata a bhí ar bord an long chogaidh Upnor i ndeireadh an Mhárta. Ní raibh fadhb airgid riamh ag na trúpaí mírialta. Thugadh siad fogha faoi bhanc éigin in aice láimhe agus sciobadh siad leo oiread airgid is a d'fhéadfadh siad. Seachas ceannaireacht ó chúpla trodaí den scoth a léirigh a gcumas i gCogadh na Thames, leithéidí Liam Lynch féin, ní raibh cuma ná caoi ar arm na bhfórsaí mírialta. Ba bhuntáiste ollmhór dúinn gur sinn an t-arm náisiúnta. Ba é Mícheál Ó Coileáin ár gceannaire, bhí gean an náisiúin air, agus dúinne sna Dublin Guards, ní raibh fear eile in Éirinn a bhfearr linn ár mbeatha a thabhairt ar a shon. Chuaigh ár saighdiúirí le raidhfilí agus bayonáití socraithe acu, suas go dtí geata na beairice chun í a ghabháil an mhaidin a bhí sí le tréigean. Scaoileadh isteach in áiteanna iad, ach in áiteanna eile, b'éigean dhóibh fanacht go raibh an garastún máirseáilte amach. Ní cheadóimís chun na hoifigigh a bhí dílis go Mulcahy an bheairic a ghabháil. Bhí an fórsa áitiúil, ba chuma an iad an IRA nó Arm an tSaorstáit iad, le seilbh a ghabháil ar na beairicí a bhí tréigthe ag Arm na Breataine. Sin a tharla i chuile áit ach amháin i Luimneach. Ba bhagairt mhór Luimneach ar an tSaorstát mar bhí an chathair sin go láidir in aghaidh an Chonradh. Tá an Phoblacht daingnithe ag muintir na hÉireann agus mionn tugtha ag baill den IRA an Phoblacht sin a chothú. Is léir anois, áfach, gurb iad na príomhaidhmeanna atá ag ceannasaí an airm agus an chuid is mó d'fhoireann na ceanncheathrún ná an bonn a bhaint ón bPoblacht, tacú leis an Rialtas Sealadach agus Saorstát na hÉireann a bhunú. Ar an mbonn seo, fógraímid nach dtugaimid aitheantas feasta d'údarás cheannasaí an airm agus déanaimid athnuachan ar ár ndílseacht do Phoblacht na hÉireann mar a sheasann sí. Táimid lánmhuiníneach go mbeidh tacaíocht gach aon aonad den IRA againn agus tacaíocht gach saoránach atá dílis do Phoblacht na hÉireann sa seasamh seo. Ba shuíomh míleata fíorthábhachtach é Luimneach. Tá an chathair suite ar an tSionainn agus dá mbeadh smacht ag an IRA ar Luimneach, bheadh Cúige Mumhan agus an cósta thiar faoina smacht freisin. Ar an gcúis seo, d'ordaigh Mulcahy dá shaighdiúirí féin seilbh a ghlacadh ar na beairicí tréigthe ann sula mbeadh deis ag an IRA iad a ghabháil, ordú a bhí glan in aghaidh a pholasaí féin. Mháirseáil trúpaí an tSaorstáit ón gClár agus ó Ghaillimh faoi cheannas an Ghinearáil Michael Brennan ar an líne traenach isteach sa gcathair gan aird a tharraingt orthu féin. Ba é seo an chéad uair ó d'fhág trúpaí na Breataine gur ordaíodh rannán amháin den arm isteach i gceantar rannáin eile. Má bhí cogadh cathartha le bheith ann, ba chosúil gur i Luimneach a thosódh sé. Tháinig oifigeach as Rannán Luimnigh chugam agus dúirt go raibh an caisleán agus beairic na Trá tógthaí ar láimh ó na Sasanaigh ag oifigigh Bhaile Átha Cliath agus go raibh céad chathlán an Iarthair tagtha isteach iontu mar gharastún. Bhain cathair Luimnigh leis an rannán seo againne agus ba léir go raibh méadú mór ar thrúpaí Mulcahy ón uair go raibh sé de dhánaíocht iontu teacht isteach i limistéar námhaideach. Tuige sa diabhal nár thóg Briogáidire Luimnigh féin na beairicí, arsa mise. Ní raibh fhios againn go raibh siad le tréigean, ar seisean. Cuireadh trúpaí frith-Chonradh go Luimneach faoi cheannas Ernie O'Malley. Ghlac siad seilbh ar óstáin agus ar fhoirgnimh mhóra eile chun beairicí a dhéanamh astu. D'fhan gasra beag saighdiúirí Breatanacha i mbeairic an Ordanáis agus i mbeairic nua mar nach raibh 's acu cé dó ba cheart dóibh iad a thabhairt ar láimh. Agus líon trúpaí an tSaorstáit sa gcathair ag dul i méid, réitigh na fórsaí frith-Chonradh iad féin don chath. The situation in Limerick is largely the outcome of incitement to indiscipline indulged in or connived at by some of Mr. De Valera's supporters. This negation of national authority can under no circumstances be acquiesced to. Theastaigh ó Ernie O'Malley réamhionsaí a dhéanamh i Luimneach. Bhí ionsaí ar bheairic an Chaisleáin á phleanáil aige ach dhiúltaigh Rory O'Connor, an cathaoirleach nua ar Chomhairle an IRA i mBleá Cliath, na saighdiúirí agus an t-arm pléascach a d'iarr sé a chur chuige le súil is go bhféadfaí cogadh cathartha a sheachaint. Bhí an tuiscint choitianta ann anois go raibh an buntáiste á scaoileadh uathu ag an IRA. Ba é croí na tragóide míleata i Luimneach ná an dlúthchaidreamh a bhí go dtí le déanaí idir na ceannairí ar an dá thaobh, agus ní hé amháin eatarthu sin ach freisin idir na fir. Ar ár dtaobhanna bhí fir, seanlaochra ba chirte a rá, as briogáidí Chorcaí agus Chiarraí faoi cheannas Liam Lynch agus Dan Shadow Donovan. Ina gcoinne anois bhí roinnt de na fir ab fhearr as oirthear an Chláir agus as oirthear agus iarthar Luimnigh faoi cheannas Michael Brennan agus Donncha Ó hAiniféin. Throid an ceathrar fear seo taobh le taobh go cróga le linn Chogadh na Saoirse agus anois bhí siad ag troid in aghaidh a chéile. De bhreis ar an gcairdeas pearsanta a bhí idir na fir seo bhí nasc níos dlúithe fós eatarthu, ba chomrádaí cogaidh iad. Limerick City itself was occupied on the 23rd of February by Free State troops, while the local brigade of the IRA, the West Cork column under Barry, units of Kerry and East Limerick columns were also in occupation. For three weeks there was tense confrontation, but then on the 10th of March the Republicans agreed to move out, leaving only a token force there. Tom, with part of the column, 20 miles south around Bruff, felt this keenly. Limerick was a key place to have lost. Muidne a bhí san IRA anseo i gCorcaigh, bhíomar in aghaidh an Chonartha ón tús. Ba roimh mhí na Nollag ba naoimh agus laochra sinn ach anois ba ghadaithe agus róbálaithe bainc sinn. Ba léir dúinn nach raibh an gnó críochnaithe agus go mbeadh sé ina údar mór achrainn ag glúnta a bhí fós le teacht. Theastaigh ó Arthur Griffith go dtógfadh arm an tSaorstáit seilbh ar an gcathair ar fad, ach fuair Mulcahy scéala ó Mhichael Brennan nach raibh airm ná trealamh a dhóthain ag a chuid fear le tabhairt faoin IRA. There are 800 mutineers here at present, all armed with rifles and most of them with revolvers also. They have a splendid transport service. We have practically none. As it is a foregone conclusion that the mutineers will be able to lock us in, I propose cutting down the Limerick garrison to 500 reliable men. Some of my men have too many associations with the mutineers to be properly reliable. Hence my anxiety to get 100 good men from Magowan. The 3rd Southern is too near things to be thoroughly reliable. Bhí rogha ag Mulcahy dul chun troda leis an IRA agus é in aimhreas faoin rath a bheadh air, nó dhul i mbun idirbheartaíochta leo le breis ama a thabhairt dó féin. Thángthas ar shocrú. Bhí na trúpaí seachtracha ar fad le filleadh ar a gceantar féin cé is moite de fhórsa beag córach de shaighdiúirí an tSaorstáit i seanbheairic póilíní. Chreid Liam Lynch go raibh bua bainte amach don IRA agus bhunaigh sé a cheanncheathrú i Luimneach. Rinne Griffith a dhícheall brú ar aghaidh i slí a chinnteodh sléacht fuilteach ar shráideanna Luimnigh. Ba mhó d'údar sástachta domsa gur éirigh liom comhaontú síochánta a thabhairt chun cinn i Luimneach ná bua ar bith a bhain mé amach le linn an chogaidh. Ba mhór an sásamh dom thart ar 700 fear ar gach taobh a bhí ar tí dul chun cogaíochta le chéile a fheiscint ag fágáil na cathrach i ndeireadh thiar mar chomrádaithe. Liam Lynch was a strange young man to be at the head of a rebel army. He had been a draper's assistant before the fight started, and without training or experience, he had discovered in himself wonderful military qualities. But his heart was not in this fight of brothers. There had been something glorious and holy in the fight against the British, but now, when some prisoners were brought in, Liam ordered that they should be served the same food as we had. He gave them the freedom of the barrack parade ground. He refused to have them questioned as to troop movements. He would be ashamed to think that they would give their chums away. Ordaíodh do Mhichael Brennan a thrúpaí Saorstáit a tharraingt amach. Chuaigh sé caol díreach go Baile Átha Cliath chun a mhíshástacht a chur in iúl do Mhícheál Ó Coileáin agus bhí leitir éirí as ina phóca aige. So you're going too. The rat's leaving the ship. Well, go on, clear out. Leave it all to me. You're all the same, you fellows, putting your bloody vanity ahead of the good of the country. Agus Luimneach faoi smacht na bPoblachtánach, scríobh an Coileánach chuig Churchill ag iarraidh go bhfágfaí na saighdiúirí Breatanacha nach raibh imithe go fóill sa gcathair. B'fhearr iad sna beairicí ina raibh siad ná seilbh a bheith ag na Poblachtánaigh orthu. Ach thug Churchill an chluais bhodhar dhó. You seem to have liquidated the Limerick situation in one way or another. No doubt you know your own business best, and thank God you have to manage it and not me. An adverse decision by the Convention of the Irish Republican Army, so-called, would, however, be a very grave event at the present juncture. I presume you are quite sure there is no danger of this. Seachnaíodh troid i Luimneach ach chuir gníomh dána de chuid an IRA ar shráideanna Bhaile Átha Cliath an tír ar fad i mbaol cogadh cathartha. Ní raibh an ceanncheathrú a bhí againn i Halla Chonradh na Gaeilge sásúil. Bhí sé ró-bheag agus an trealamh oifige ann ró-bhunúsach. Bhí mé sa Halla Oráisteach oíche nuair a tháinig Liam Mellows isteach ón gclós cúil agus dúirt sé go raibh siad leis na ceithre chúirt a ghabháil an oíche sin agus go mbeadh ceanncheathrú fónta againn ar deireadh. Dúirt mé leis gur foirgneamh ollmhór é agus gur chinnte go bhféachfadh siad leis sin a ghlanadh amach as an lá arna mháireach. Feicfidh muid linn, ar sé agus meangadh gáire air. Every avenue of cooperation will have been explored, and we shall have to take action to restore order in the country. There is a lot of plain looting, robbery and violence going on. That is common criminality and must be punished. Also, there is a certain amount of commandeering from what, after all, is a patriotic, if misguided, motive. That too must be stopped, but requires a different method. Ar an t-aonú lá fichead de Mheitheamh thaistil an Coileánach agus Arthur Griffith go Ard-Eaglais Naomh Mel i Longfort do bhainis Sheáin Mhic Eoin agus Alice Cooney. Ach fiú agus ceannairí an rialtais shealadaigh ag seasamh do ghrianghraif, bhí an tír ag druidim i dtreo cogadh a bheadh níos fíochmhaire agus níos tragóidí ná aon chuid de Chogadh na Saoirse. t-ochtú lá fichead de Mheitheamh scaoileadh na chéad urchair den chogadh cathartha leis na fórsaí frith-Chonradh a bhí lonnaithe sna Ceithre Chúltacht. 8 lá a mhair an cath faoi Bhaile Átha Cliath agus chinntigh an lón cogaidh a sholáthraigh Arm na Breataine an bua don Choileánach. Ach taobh amuigh den phríomhchathair, bhí níos mó saighdiúirí agus níos mó gunnaí ag na Poblachtánaigh agus bhí smacht iomlán acu ar Chúige Mumhan. Nuair a bhí na tinte múchta i mBleá Cliath, dhírigh an chogaíocht ansin ar Luimneach. Timpeall an ama inar ionsaíodh na Ceithre Chúirt, tharraing saighdiúirí an tSaorstáit amach as foirgnimh a bhí faoina smacht in iarthar Luimnigh chun treisiú leis na fórsaí a bhí acu i gcathair Luimnigh. Sula rabhamar réitithe i gceart chun cath a chur ar ár naimhde nua, bhí buntáiste acu orainn i ngach áit. Tar éis dóibh na Ceithre Chúirt agus láithreacha daingne eile i mBleá Cliath a ghabháil ar an gcúigiú lá de mhí Iúil. Mheas mé ag an am, agus measaim fós, nár thuigeamar i gceart an cumas a bhí iontu agus an tacaíocht a bhí acu ón bpobal. Tar éis dúinn a gceanncheathrú sna Ceithre Chúirt a scriosadh agus cuid dá gceannairí a ghabháil, Rory O'Connor agus Liam Mellows ina measc, thosaigh ceannasaíocht na dtrúpaí mírialta ag scaipeadh leo. Gabhadh Liam Lynch, a bhí anois is arís ina cheann foirne agus é ag iarraidh éalú ó Bhaile Átha Cliath go luath tar éis an ionsaithe ar na Ceithre Chúirt. Thug Liam Tobin chomh fada leis an nGinearál Ó Dufaigh é agus scaoil seisean leis ar an tuiscint nach mbeadh baint ná páirt aige le haon fheachtas in aghaidh an Airm Náisiúnta. Rinne Liam Lynch a bhealach go Mala ina dhiaidh sin, áit ar bhunaigh sé ceanncheathrú sealadach ar an Déardaoin. An lá céanna sin chuaigh sé go cathair Luimnigh, áit a bhunaigh sé ceanncheathrú níos buaine. Is i gcontaetha Chiarraí, Chorcaí agus Luimnigh ba mhó a bhí tacaíocht aige agus anois bhí deis láidir chosanta aige. Nuair a bhain an rialtas sealadach bua amach i mBleá Cliath, liostáil na céadta fear in arm an tSaorstáit. Bhí an móramh saighdiúirí a bhí ag an IRA á laghdú de réir a chéile. Bhí brú ag teacht ó ghnáthshaighdiúirí poblachtánacha dhul ar an ionsaí, ach níor tháinig aon ordú den tsórt sin ón gceannasaíocht phoblachtánach. We could see it would be another fight. Barry and the other leaders felt that the Free State element in Dublin should be disarmed, but they failed to move decisively until it was too late. I'll be very honest. Our personnel were not up to the mark at all. In Limerick, we had plenty of good fighters. The staters were not numerous. Yet attacks were not pressed when they could have been. At Bruff, we were throwing rifle grenades on top of the barracks. We now had it on target. They would have surrendered in a short time. At that moment, a messenger came with a note. You are urgently required, it said. We called off our attack. I thought something big was on. What was it? We were being disbanded into small and ineffective groups. I could not see the sense of it. It is my personal opinion that Liam Lynch and Liam Deasy were simply not up to it, but neither was our headquarters staff in Dublin. We were allowed to fragment in the countryside when we should have throttled the staters in the early months of 1922. Tuiscint eile a chuaigh i bhfeidhm go mór ar Óglaigh an IRA ná an baol a bhain le hionsaithe logánta ar fud na tíre. B'fhacthas dóibh gurbh fhearr go mór dá n-eagródh foireann na ceanncheathrún na hÓglaigh ó gach cearn den tír ina gcolúin agus go dtabharfaidís go léir aghaidh go tapaidh ar Bhleá Cliath. Sé a theastaigh uathu ná an cath a choimeád sa chathair, saighdiúirí an tSaorstáit a dhíbirt ó na sráideanna, a gcuid airtléire a ghabháil le húsáid ina gcoinne féin, baill an rialtais shealadaigh a ghabháil agus dlí míleata a chur i bhfeidhm go sealadach. Tuigeadh go bhféadfadh fadhbanna teacht chun cinn, go háirithe dá gcuirfeadh Arm na Breataine a ladar sa scéal, ach b'fhearr go mór leis na hÓglaigh troid ina n-aghaidh sin ná in aghaidh a chéile. Bhí fórsaí an tSaorstáit ar slogadh anois ar fud na tíre agus bhí go leor díobh sin a throid i mBleá Cliath ag tabhairt aghaidh ar cheantar an namhaid. An mhaidin dár gcionn, tugadh ordú dúinn seasamh i líne lenár raidhfilí agus ár dtrealamh. Bhí sceitimíní go leor orainn agus muid ag tuairimíocht maidir le cá raibh ár dtriall. Ba ghearr go raibh 's againn. Dúradh linn gur muid. Moite anois colún reatha na Dublin Guards agus bronnadh le haghaidh a thabhairt ar an aonach i gContae Thiobraid Árann, ar roinnt bhfeithicilí, Lancia agus Crosley. Bhí muid leis an oíche a chaitheamh ansin agus scíth a ghlacadh dúinn féin. Bhí ár gceanncheathrú tar éis ionsaí trom a dhéanamh ar na trúpaí mírialta a raibh smacht acu ar fhormhór an cheantair ó dheas de líne idir Chathair Luimnigh agus Cathair Phort Láirge. Bhí an chuid is mó den cheantar a bhí i gceist ag Dev le Poblacht na Mumhan sa réimse tíre sin. Ba anseo i Mala a d'fhógair na trúpaí mírialta faoi stiúradh Liam Lynch, a gceann foirne, gur dhiúltaigh siad feasta d'údarás Dháil Éireann. Tar éis do Mhichael Brennan ordú a fháil tarraingt siar as Luimneach cúpla mí roimhe sin, bhí sé réidh anois leis an gcathair a athghabháil. Bhí suas le 800 fear aige ach earcaigh óga ba ea a bhformhór agus bhí siad an-ghann ar raidhfilí. Rinne Brennan cinneadh coimhlint a sheachaint agus shleamhnaigh siad isteach sa gcathair i ngan fhios. Ghlac seilbh ansin ar fhoirgnimh thábhachtacha gan oiread is urchar amháin a scaoileadh. Tá trúpaí nua an tSaorstáit tar éis na beairicí ar fad sa chathair a ghabháil, seachas an bheairic nua atá gafa ag na fórsaí frith-Chonradh. Ba gheall le No Man's Land é, an ceantar thart ar Shráid Seosaimh, Sráid Edward, Sráid Bowman agus Sráid Wolfe Tone. Ní raibh daoine in ann dhul amach agus an bia ná soláthraí eile a cheannach mar bhí siad sáinnithe idir an bheairic nua agus an naoscaire de chuid an tSaorstáit a bhí neadaithe i dtúr Eaglais Naomh Mícheál, Sráid Barrington. Bhí Frank Aiken, ceannasaí ar cheathrú rannán an Tuaiscirt den IRA, neodrach le linn na cogaíochta go dtí seo. Ba chara maith é freisin don bheirt cheannasaí a bhí in adharca a chéile, Liam Lynch agus Michael Brennan. D'éirigh le Aiken iad a thabhairt ar shocrú nach ndéanfadh aon taobh acu ionsaí ar an taobh eile. Bhí Lynch den tuairim go raibh an Phoblacht slán anois sa deisceart agus san iarthar. Ciallaíonn Comhaontú Luimnigh go bhfuil seasamh neodrach dhá ghlacadh ag rannáin O'Hennigan agus Brennan. Is iontach an scéal é seo má thacaíonn siad leo siúd a shínigh an Comhaontú. I mo thuairimse beidh smacht againn ar an gceantar ón tSionainn go Ceatharlach laistigh de lá nó dhó. Tugann an Comhaontú buntáiste maith míleata dúinn, mar gan ach líon beag dár dtrúpaí féin a bheith sáinnithe i Luimneach, táimid in ann a chinntiú go mbeidh ar a laghad 3,000 trúpa de chuid an tSaorstáit sáinnithe ann freisin. Dá mbeadh orainn dul i mbun troda i Luimneach, ní hamháin go mbeadh ar ár dtrúpaí fanacht ann ar feadh 10 lá ar a laghad, ach ní bheadh sé ar ár gcumas ceantar Loch Garman, Ros Mhic Thriúin a neartú. Agus ní fhéadfaimis smaoineamh fiú ar ionsaí a dhéanamh ar Dhúrlas Éile. An méid is mó a bheadh ar ár gcumas ná mionbhruathair a thabhairt faoi Chill Chainnigh. The importance of Limerick in this set-up was painfully clear. The whole of Connacht and Munster became a solid block against treaty forces, and Lynch was free to rush strong bodies of men to intervene in the Dublin fighting. At the worst, this could have involved the defeat of the provisional government. At best, it would mean prolonged fighting in and around Dublin, then a fight through Connacht and Munster. My whole fright was that Lynch would attack me before the guns turned up, because we couldn't last. I had to keep him talking to keep him from attacking. We met all together about a dozen times. We used to meet in the presbytery of the Augustinian Church where we argued and argued. If Lynch had attacked us, we were helpless. He had plenty of lorries and could have been in Dublin in a matter of hours. Nuair a tháinig tuairisc faoin gcomhaontú i Luimneach chuig Ceanncheathrú an tSaorstáit i mBleá Cliath, chuir an Ginearál Eoin Ó Dufaigh Dermot McManus ó dheas chun an scéal a fhiosrú. Bhí sé ag tabhairt aghaidh ar dhúiche námhaideach agus is i gcuma bacaigh a rinne sé an turas sin siar ó dheas. Nuair a shroich sé Luimneach ní mó ná sásta a bhí sé. Unless rifles and armoured cars arrive within 24 hours of now, we will be in very grave danger of a disaster. I feel confident that I can finish off and capture the whole of the executive in this area in a few days. There is, however, this real danger. Commandant General Brennan is seriously anxious for a truce and an agreement. He may come to an understanding with Lynch, and when I repudiate it, resign and probably a large part of his division with him. This is only an impression I have, but nonetheless a definite one. Lynch seems to have established an influence over him by soft words, and says the matter is a Munster one, and once Munster compromised, Ireland will follow. D'fhill McManus ar Bhaile Átha Cliath le tuairisc a thabhairt don Choileánach. Cuireadh ar ceal ar an bpointe an réiteach a bhí déanta i Luimneach. Cuireadh trúpaí, cairr armtha, lorraithe, airm agus armlón go Luimneach. Nuair a bhí na trúpaí agus an chumhacht láimhe bhreise faoi bhealach, chuir Brennan in iúl do Lynch go raibh deireadh leis an sos cogaidh. The situation here has got very dangerous during the last hour or so. Free State troops have swarmed into the city like bees and occupied practically all the posts we had last week. Already casualties have been reported among our men who are raising barricades. The enemy have a plentiful supply of armored cars and steel-plated lorries. Nuair a theip ar na hiarrachtaí a thosaigh ar an Máirt an t-aonú lá déag go Iúil na fórsaí mírialta a chur as a suíomhanna i gcathair Luimnigh, d'fhógair ár gCeanncheathrú Ghinearálta ar an tríú lá déag go Iúil gur ceapadh an Ginearál Eoin Ó Dufaigh mar oifigeach i gceannas ar Cheannasaíocht an Iardheiscirt. D'ordaigh seisean tuilleadh trúpaí a chur ag troid in aghaidh na bhfórsaí mírialta sa cheantar sin. Bhí ár gcolún reatha le bheith chun tosaigh sa bhfeachtas seo agus iad ag tacú agus ag treisiú leis an bhfórsa mar tuigeadh gur beag ar fad an cleachtadh míleata a bhí ag formhór na saighdiúirí sin. Tá an dara comhaontú a síníodh i Luimneach briste ag an namhaid. Is dóigh liom go mbeidh orainn ár láithreacha go léir a scriosadh agus feidhmiú i gcolúin mar a dhéanaimis fadó. I must get 100 riflemen, 10 machine guns and crews sent on from Cork and Kerry at once. The staters are in force, well equipped, and I must hold the offensive. There is no use fooling with this question any longer. Send on the men and let us get on with the war. What about sending us a few hundred grenades? Nuair a bhí muid i ngiorracht 2 mhíle nó 3 don chathair, d'ordaigh an Captaen Tom Flood dúinn stopadh. Ba é sin an t-oifigeach ceannais ar ár gcolún reatha agus dúirt sé go raibh na trúpaí mírialta tiomáinte amach as Luimneach agus go bhféadfadh siad a bheith ag fanacht le luíochán a dhéanamh orainn agus muid ag brú chun cinn. Scaip muid amach ansin sna páirceanna in aice láimhe agus súil ghéar á coimeád againn d'aon chomhartha ar luíochán. Sa tslí sin, chinntigh muid go raibh an bóthar glan don scuaine feithicil a bhí ag taisteal go mall inár ndiaidh. Nuair a shroich muid imeall chathair Luimnigh, ghlaoigh Tom Flood le chéile muid agus mháirseáil muid tríd an gcathair mar chomplacht míleata. Thosaigh ionsaí an Rialtais Shealadaigh ar ionaid phoblachtánacha Luimnigh ar an naomhadh lá déag de Iúil. Ba gheall le athinsint ar scéal Bhaile Átha Cliath é, ionsaí airtléire ar ionaid an IRA ar dtús, agus ansin gasraí d'arm an tSaorstáit ag dul ar ruathair trí na bearnaí. B'iad fir an Chaiptín Connie Mackey i mBeairic na Trá a thug an troid ba fhíochmhaire uathu. Le linn na trodaíochta fada i Luimneach idir na Poblachtánaigh sin againne agus Arm an tSaorstáit faoi cheannas Mick Brennan, chuireamar gasra fear chun tacú leis an ngarastún a bhí faoi léigear, ag cosaint Bheairic na Trá, Beairic Shráid Liam, an Phríosúin agus láithreacha daingne eile sa chathair. De réir mar a bhí Arm an tSaorstáit ag brú ar aghaidh tríd an tír leis an líon breise fear a bhí acu agus an chumhacht lámhaigh thug na gunnaí móra 18 bpunt dóibh, bhí orainne cúlú go tapaidh rómpa mar ní rabhamar in ann cur ina gcoinne. Cailleadh Paddy Naughton orainn i Luimneach. Ba bhall é de Cholún Iarthar Luimnigh agus caitheadh le hurchar naoscaire é le linn dó a bheith ag iarraidh teacht ar stán bainne. Bhíomar i gcruachás agus sa deireadh ní raibh muid in ann cur ina gcoinne. raibh aon dul as againn ach cúlú. Ba é an gearán ba mhó a bhí agam ná gur ardaíodh amach sinn go luath sa tráthnóna le solas an lae. Chuir sé sin lenár bhfadhbanna agus nuair a tharla an cúlú ba gheall le teitheadh na mionéan é. Muidne an dream deiridh a d'fhág an bheairic nua. Bhí an áit ina chíorshol agus gach duine tite. Bhí mé stiúrtha leis an ocras agus chuaigh mé amach agus ghoid mé bulóg aráin. Chaill muid cúpla fear maith ansin. Is cuimhin liom duine acu anois, Paddy Naughton. Fear a rinne an-ghaisce in aghaidh na Tans. Bhíomar ag trasnú Shráid Uí Chonaill nuair a lághadh é. Thit sé agus chabhraigh mé leis éirí agus bhrú mé isteach trí dhoras é. A Phaddy, arsa mise, beidh tú ceart. Tabharfaidh muid aire duit. Ach d'fhéach sé suas orm agus ar seisean, A Phaddy, an dtabharfaidh tú aire do mo raidhfil? Éist, a Phaddy, arsa mise leis, níl ort ach gortú beag. Chonaic mé, áfach, go raibh an t-anam ag éalú as. A Chríost na Glóire, b'iontach an fear é nuair a bhí gá againn le fir mhaithe. Lean leabhadh agus go leor naoscaireacht ón dá thaobh ar feadh roinnt laethanta. Nuair a thug fórsaí an rialtais gunnaí móra isteach bhí ar Lynch a cheanncheathrú a aistriú go Cluain Meala. Ní foláir nó gur thuig sé faoin tráth seo nach bhféadfaí seasamh in aghaidh airtléire i dtrodaíocht sráide agus ar an ochtú lá déag d'Iúil d'ordaigh sé aistarraingt ghinearálta. Toisc nach bhféadfadh na Poblachtánaigh seasamh in aghaidh chumhacht lámhaigh ollmhór fhórsaí an tSaorstáit, dhóigh siad na beairicí a bhí fós ina seilbh agus chúlaigh siad ó dheas. Bhí an choimhlint thart taobh istigh de thrí lá. Time was needed by the enemy. To gain time, they made pledges which they broke when it suited their purpose. The honesty of purpose of our leaders and their belief in the honesty of purpose of the enemy was what lost Limerick for the Republicans. Nuair a bhí Luimneach gafa agus an t-IRA ar a dteitheadh, thosaigh an tréimhse dheiridh agus an tréimhse ba fhuiltí den chogadh. Le fíorbheagán doirteadh fola, tógadh Luimneach go sciobthaí, an t-ionad ba chriticiúla sa Chogadh Cathartha. Mheas Eoin O'Duffy gurbh é seo sárbheartas míleata an chogaidh, ach in ainneoin sin, ba bheag é a mheas orthu siúd a bhí faoina cheannas. We had to get work out of a disorganised, indisciplined and cowardly crowd. Arms were handed over wholesale to the enemy, sentries were drunk at their posts, and when a whole garrison was put in the clink owing to insubordination, etc., the garrison sent to replace them often turned out to be worse. Cé go raibh na trúpaí mírialta díbirte as Luimneach, bhí neart fianaise fós ar an trodaíocht dhian a tharla ann sular shroich muid é. Bhí barricáidí fós ar na sráideanna agus nuair a shroich muid Óstán Cruises, áit a raibh beartaithe againn cur fúinn, bhí sé réabtha as a chéile. Rinne mná a bhí báúil linn tae agus ceapairí dúinn i gcistin an óstáin sular scaip muid chun dul ar billéad in áiteanna éagsúla. D'fhanamar i Luimneach ar feadh cúpla lá, áit a raibh caidreamh gearr rómánsúil agam le cailín álainn a raibh teach tábhairne ag a huncail i Luimneach. Theastaigh uaithi go n-éireoinn as an arm agus cur fúm i Luimneach agus go dtabharfadh a huncail post dom mar fhreastalaí sa bheár. Ní raibh fhios agam cad ba cheart dom a dhéanamh, ach tráthnóna Dé Sathairn, gheall mé di go mbuailfinn léi ag an Treaty Stone an lá dár gcionn agus go mbeadh cinneadh déanta agam ansin. Ach timpeall a 5 an mhaidin dár gcionn, glaodh orainn go luath chun bricfeasta agus dúradh linn go mbeadh muid ag imeacht amach as Luimneach agus ag dul sa tóir ar na trúpaí mírialta. Ní fhaca mé an cailín sin go deo arís. Mhothaigh mé go dona faoi ag an am, ach fuair mé amach ó shin go mbíonn cruachás den chineál sin ag beagnach gach saighdiúir, tráth éigin. Bhí na Poblachtánaigh ag cúlú. Ach fós féin bhí troid fhíochmhar á chur suas acu. Ba i gCill Mhocheallóg ba láidre a throid siad, áit a bhí daingnithe ag sárthrúpaí dá gcuid. Anseo arís, áfach, bhí an bua ag cumhacht lámhaigh ollmhór fhórsaí an tSaorstáit. Chuaigh muid siar tríd Thobar Phádraig agus Áth Dara nó gur bhain muid Cill na Meallach amach ar a ceathair a chlog ar maidin. Bhíomar in ísle brí agus croíbhriste. Ní raibh ciall dá laghad leis an gcoimhlint go léir. Ghabh siad ár saighdiúirí, choinnigh iad agus lámhaigh siad cuid acu níos déanaí. Ghabh muidne a saighdiúirí siúd, uaireanta faoi dhó, agus bhíodh orainn scaoileadh leo arís mar nach raibh aon áit againn chun iad a choimeád. Ní raibh fonn troda ar éinne. At the moment, I am a soldier, but I think I can promise that if those who are against us will, even now, come forward and accept the terms offered by the government, our differences can be composed. Militarily, our position warrants us in our belief that our opponents are in a hopeless position. Look at them. See where our troops are, what they have achieved, and where the armed forces of the other side have been driven. Bhí an rialtas sealadach anois in ann ionsaí a dhéanamh ó mhuir agus ar tír ar cheantar fhorlámhais na Poblachtánach i gCúige Mumhan. Ar an dara lá de Lúnasa, tháinig trúpaí an tSaorstáit i dtír i bhFianait agus ina dhiaidh sin in áiteanna eile ar chósta Chorcaí agus Chiarraí. Cé gur léir anois cén toradh a bheadh ar an gcogadh, bhí an marú le dhul ar aghaidh ar feadh míonna fada fós. I did not get back until very late last night. I was in Marlborough, the Curragh, and so on. We have had a hard few days here. The scenes at the mass yesterday were really heartbreaking. The poor women weeping and almost shrieking for their dead sons. Sisters and one wife were there too, and a few small children. It makes one feel ill, I tell you. Bhí an cogadh á bhuachan ag Mícheál Ó Coileáin ach ní raibh scáil an bháis riamh rófhada uaidh. Ba é seo samhradh na sochraidí. I lár mhí Lúnasa fuair Arthur Griffith bás de bharr rith fola san inchinn. Chuaigh ráfla thart i measc na bPoblachtánach, rud a tharlódh go minic, gurbh é faoi deara é in arm phreab míchuí a baineadh as nuair a fuair sé amach go raibh Collins agus an IRB bainteach le lámhach Wilson, iar-cheann foirne thrúpaí na hImpireachta. B'údar áthais a bhás siúd do go leor Poblachtánach. There seems to be a malignant fate dogging the fortune of Ireland. For at every critical period in her story, the man whom the country trusts and follows is taken from her. It was so with Thomas Davis and Parnell, and now with Arthur Griffith. Cheithre lá tar éis sochraid Arthur Griffith, d'fhill an Coileánach ar an iardheisceart. Bhí na cathracha agus na bailte móra ar fud Chúige Mumhan faoi cheannas an tSaorstáit. Ach bhí gníomhaíochtaí poblachtánacha fós líonmhar sa chúige. Dúirt Danny Long linn gur stop tionlacan armtha de chuid an tSaorstáit ar a raibh gluaisrothaí, leoraí trúpaí agus carr armtha ag lorg an bhóthair go Droichead na Bandan. Dúirt sé linn freisin gur thug sé faoi deara Mícheál Ó Coileáin a bheith sa charr. D'fhiafraigh de Valera díom cad ba dhóigh liom a tharlódh anois. Dúirt mé go raibh go leor de na fir arbh éigean dóibh cúlú ó Luimneach, ó Chill Mocheallóg agus ó Chill na Mallach ar billéid sa cheantar sin agus go mbreathnódh siadsan ar an ruathar seo isteach i gceantar a bhí go tréan ar thaobh na Poblachta mar dhúshlán go mbeadh orthu aghaidh a thabhairt air. Bhí mé den tuairim go réiteofaí luíochán sa chás go bhfillfeadh an tionlacan armtha ar an mbóthar céanna. Maraíodh Mícheál Ó Coileáin i luíochán i gContae Chorcaí. Iad siúd a bhí roimhe sin ag déanamh gaisce as luíochán ach a bhí anois ar thaobh an tSaorstáit, cháin siad é mar dhúnmharú meallta. Bhí an bheirt fhear ba mhó a bhí freagrach as an gConradh básaithe. Bhí mná cráifeacha ag tabhairt le fios go heolgaiseach gurb é seo breithiúnas Dé ar an mbeirt úd. Bhí Dia ar ár dtaobh anois. Stand calmly by your posts. Bend bravely and undaunted to your work. Let no cruel act of reprisal blemish your bright honour. Every dark hour that Michael Collins met since 1916 seemed but to steel the bright strength of his and temper his gay bravery. You are each left inheritors of that strength and of that bravery. To each of you fall his unfinished work. We bend over the grave of a man not more than 30 years of age, who took to himself the gospel of toil for Ireland, the gospel of working for the people of Ireland, and a sacrifice for their good. Men and women of Ireland, we are all mariners on the deep, bound for a port still seen only through storm and spray, sailing still on a sea full of dangers and hardships and bitter toil. But the great sleeper lies smiling in the stern of the boat, and we shall be filled with that spirit which will walk bravely upon the waters. Bhí an Coileánach marbh ag urchar a scaoil iarchomrádaí dá chuid i gCogadh na Saoirse. Is minic eachtraí níos fuiltí i gcogaí cathartha ná i gcogaí idir náisiúin, agus b'amhlaidh a bhí in Éirinn. Le teacht na bliana 1923, bhí méadú ag teacht ar dhéistin phobal na tíre agus a gcomh-Éireannaigh á marú. Níor ghlacamar an-dháiríre riamh le beartas an rialtais shealadaigh agus níor chuireamar ina choinne go tréan. Sa chéad áit, tháinig sé aniar aduaidh orainn agus ansin níor chreideamar go rabhadar dáiríre faoi. Bhíomar buailte agus gan iarracht dá laghad déanta againn cosc a chur lena gcuid gníomhaíochtaí. Is léir go rabhamar inár gcodladh agus go raibh an cumas míleata a bhí againn curtha amú le feachtas cosantach nuair ba cheart dúinn bheith ar an ionsaí. Thóg sé tamall fada orainn glacadh leis an bhfíric thruamhéileach go bhféadfadh ár seanachomrádaithe a bheith chomh héadrócaireach chomh brúidiúil sin. Sé fírinne an scéil gur leasc linn dul chun troda agus chinntigh sé sin, cuid mhór, go gcaillfimis an cath. 8 mí tar éis bháis Mhíchíl Uí Choileáin, bhí treallchogaíocht a bhí ag éirí níos truamhéalaí in aghaidh an lae fós ar siúl ag poblachtánaigh. Ach ní raibh aon chuimhne ag a gceannasaí Liam Lynch géilleadh. Ar deireadh thángthas air i sléibhte Chnoc Maoldomhnaigh. Sa chás go ndéanfadh comh-Éireannach mé a dhúnmharú, is le grá mór do phobal an náisiúin Éireannaigh a gheobhaidh mé bás, agus déanaim sin ar son mo chomrádaithe san IRA atá le blianta ag cur in aghaidh impireacht na Breataine. Maithim ó chroí do na hÉireannaigh úd a tharraingíonn easonóir ar an náisiún ach gan a leithéid a bheith i gceist acu. Faraor gan mé sáinnithe ag madraí Shasana seachas ag seanachomrádaithe a thug cúl dá n-aisling. About 50 of them had a clear view of us at between 300 and 400 yards range. The staters had fired over 1,000 shots at us without effect when there came a lull in the firing. After 20 seconds silence, a single shot rang out and Liam fell. Goilleann an tubaiste a bhaineann leis an gcogadh seo go mór ar mo chroí mar feicim fir mhaithe Éireannacha á marú agus scrios forleathan á dhéanamh ag an gcogadh cathartha. Cé a cheapfadh go dtitfeadh smál mar seo ar an dóchas mór a bhí againn tráth? Ba é an t-urchar a mharaigh Liam Lynch a chuir deireadh i ndáiríre leis an gcogadh cathartha. Thóg Frank Aiken ceannas ar fhórsaí na Poblachtánacha agus thug sé ordú dá chuid fear a n-airm a dumpáil agus filleadh abhaile. Troideadh cogadh cathartha agus ba searbh aon bhua a fuarthas ar deireadh. Tá a rian le brath ar an tír go fóill agus mar a d'fhógair iriseoir amháin sular scaoileadh an chéad urchar, Ireland is big enough for great things and great movements, but it's too small for civil war. Civil war means death and destruction. It means the material ruin of the nation and the moral degradation of its people.